La pu king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Krisa Pimuar, Richard Jane Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Manuel Yamat, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Daag family, Parico Gosyoko family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungot family, Wang family, Tony Mendoza, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Ruben Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan Lea, and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April John Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minabes, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina Eduardo Calma Jr., Sikat and Almario family. Birthday nang Sara Layog, Reynato Evangelista. Wedding anniversary, Ben and Son Giao, Chito and Aleni Araullo. Safe travel. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike Dayan and Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo Rain Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Teresa Alfonso, Humphrey Heroso, Diane De Leon, Joshua Angeles, Nicolas and Gemma Bel Dizon, Ernesto Bolos. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Sugar Quelet, Ines Gosum, Norma Gueco, Anding Coronel, Rexin Banag, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Kaburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Cesar Biascoco, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Cecil Manlutak, Lucia Flores, Marieta Wela, Rogelio Romy, Estelito Manlapas, Kathleen Gosum. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria, Julian Simeon, Lauriana Pelino, Salome, Jose Junior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mary Hilda, Rebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Herminia Amante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Rapi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose, Salvador, Juan, Mariano, Maria, Luz, Lucila, Jensen, Lorenza, Roberto, Juan, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Ramel, Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Jesus Soriano, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Myra, Pablo, Gistin, Ernie, Jimmy, Roberto Pangan Junior, Angel Senior, Julieta Novio, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Job, Karel, Joan, Cleedad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dagundugan, Sita, Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Christian Brian, Paul Roque, Elena Rolena, Anabel Alteros, Maria Pedro Diaz, Eduardo Senior, Lucina, Getulio Calma Senior, Simeon, Maria, Wilfredo Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Inco, Juliana, Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Andres, Legaspi, Tony Arceo, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy, Regino Cunanan, Rey, Ronnie, Jose Flores, Ruth Cornel, Among Felix Diaz, Rufino, Natividad, Demetria, Eleno, Cesaria, Epifanio, Jonathan Sanchez, Teresa, Arcadio Gasa, Edwin Gosum, Melvin Dalisay, Roberto David, Shasha Nugud. At karing maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisian tala pa mu ding kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios, at ing prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Anak ning Dios, at ing Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau, at ing ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie mu kang Francisco de Sales ing espiritu ning lunus at kasaupan, ban makikaluguran karing sablang tau king dalan papunta king kaligtasan. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. E ku patinuknang king metung a templu, manibat na kanitang liwal ku la king Ehipto. Anggaman ngeni, lipat-lipat kung makatuknang king tolda karing miyayaliwang lugal. Nung ku man muntang kayabe ring Israelita, e ku kitang king ninumang manimuna a pinili ku. Nung bakit anggang ngeni, ala la pang telakad metung a templung gewa king dutung a sedro. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keka ing anti kanini, kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamala king balen kung Israel. Kayabe mu ku nukaman minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papatuknangan, at ala nang menligalig pa karela, manibat na kanitang pigkaluban ku lang ukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, a antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu, potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring pipumpunan mu. Gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at panatilian ke king kapilan pa man ing trono nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya man ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan ke at barugan kapamilatan da ring tau. Dapot e ku bayuan keya ing lugud kung e kukupas. E na kalupa ning depat ku kang Saul a leko ku, ban ika ing maging ari. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Ulitan taya pu. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. At ing kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David, ayalipan ku king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari, kapilan man at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Pakibat. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Kaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku. Aku naman ibilang keng anak a pangane ku, ya ing mayupayang diling ari ning yatu. Pakibat. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Parati ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mu manatili ya. Papanatilian keng ari kapilan man ing keyang lahi. Parati yang metung karing palipi na ing maging ari. Pakibat. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Magsalita ka, Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at tilu keka ding amanung babie-bie alang angga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita pasibayu yang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan na ning Galilea. Pilupungan de ring tutung dakal a tau inya sinake ya king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. Atilu king pampang ding dakal a tau, atyu no lele na ning danum. Tiru nong dakal a bage king kapamilatan da ring talimhaga, anti kanining sinabi na, Makiramdam kayu, ating metung a ortelanung linwal ban salbag bini king kayang asikan, king pamanyalbag nang bini ating digpa king dalananan na. Dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Tinubu, pingagad ing bini, lipat na ning maimpis mu ing gabun, dapot inyang mapali ne aslag ing aldo, ing bining tinubu, melanat at melangi, palibas pablasang e malalam a darasan ing keyang amut. Atin namang bining digpa karing dikut a masuksuk, melabung ing suksuk, at piputa na ing bining tinubu, inya e mikabunga iti. Ating bining digpa king gabun a mataba, at iti tinubu, melabung at memungang masalese, mika 30 binutil, tsa 60, at tsa 100 a binutil. Kaybat tiglung nang Jesus, ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Inyang magdili-dili ne Jesus ding mapilan a kaya-kayabe na ampon ding 12, lepitan de't kitnan tungkul king talimhagang selita na. Nganang sinabi karela, Kekayu mipagkalub ing makaintindi karing lihim tungkul king kayarian na ning Dios, dapot karing aliwa ing sablang bage mipabalu king kapamilatan ding talimhaga, inya antimo ing sasabian na ning kasulatan, Nanan da mang lumawe e la manakit, nanan da mang makiramdam e ra aintindian, magkang mibalik la pa lub king Dios, at ya naman patawaran na la. Kaybat kitnan nong Jesus ding kayang alagad, E ye paintindian ing talimhagang binie ku? Makananu yu kayang aintindian ding aliwa pang talimhaga? Ing bining iyasik ya pin ing amanu na ning Dios. Ing digpa king dalan-dalanan, ila retang mirasnan king amanu, dapot kaybat dang dimdam iti, agad-agad daratang i Satanas, at lalako ne ing amanung miras karela. Ding aliwang tau naman kawangis do ring bining digpa king mabatu, a nung nukarin maimpis mu ing gabun. Kabud dimdam da ing amanu, agad dang tatanggapan mipnung tula, anti ning iti e magyamut karing pusu ra, inya e la mibatang malambat. Kabud datang ing kasakitan o pangalupi gula na ning amanu, malagwa lang dirim la. Ding aliwang tau kawangis do ring bining digpa king gabun a masuksuk. Dimdam da pin ing amanu, dapot uling balisa la pamisip dikil karing bage-bage king yatung iti, meging maburi la king pibandian. Mapagnasa la karing aliwa pang bage, inya ing amanu ra alang paglugalan karing pusu ra, uli na niti, e la mikakabunga. Dapot ding kawangis da ding bining digpa king gabun a mataba, pakiramdaman da't tatanggapan ing amanu at pasipamunga la. Ating mikikabungang 30, ating 90, ating 100. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Nung munta ko pu king Angeles, king Apu Shrine, kaybat mung minta ketang imahi nang Apung Mamakalulu. Nung lungub ko pu ketang shrine, ing Ginung Jesus mete, ne pu, malyari ya pung talnan ning imahin. At kaybat na pu nita, atin la pung kebit pu karin basket. At pota pung atyu ne karin ing basket, kaybat meng inapis ing imahi nang Apung Mamakalulu, kumakang papil, makabalumbun la pung makanyan. At kaybat na pu nita, ing sasabian da pu, mekad ya pin ing mensahe nang Apung Mamakalulu keka. Uling deta pung papil a reta, Bible verses la pu. Inya pin pu ding aliwa, pota pung lalawen-lawen ku la deng tau karin, kaybat da pung minapis kang Apung Mamakalulu, kuma la pung metung. Ustung masanting ya pu ing ikit dang Bible verse, balamu sabian na, "Ay, ibabalik ng Diyos, siksik, liglig at umaapaw." Ay, e la makuntentu, kuma la pa pung metung, ne pu? Pota mangasanting ngan ing amanu na ning Apung Ginu. Aisip ku pu ngaku, o te kaya e gana-ganang Bible verse, kabit da pu keni king basket, ne pu? Anti na mu pu itang atyu king Biblia, itang taung menipun nang menipun pibandian king kayang datukanan. At sinabi na pu ning Apung Ginu, "Mangmang," ngana. "Ngeni mu rin mate ka," ngana. O tamu kayang kabit de pu ita, ne? Kaybat me pung inapis i Apung Mamakalulu, ngana, lawen me, "Mangmang," ngana, "ngeni mu rin mate ka," ngana pu, ne? O kaya naman pu itang sinabi na pung ning Ginung Jesus kang Pedro, ne pu? Nanu ya pu ita? O Dios ko, kayapis mu kang Apung Mamakalulu, kuma ka pu ketang Bible verse, ngana, "Mabating ka, Satanas," ngana pu, ne? Bible, ne pu? Nanu pung buri ku sabian? Importante la pu ring amanu na ning Dios. Kalupa na pu ning sinabi ku pu karing mengalabasan a homilya, ing kekatamu pung kasalpantayanan, makayamut ya karing amanu na ning Dios. Makayamut ya king Biblia. Inya pin pu agyang Katoliko tamu, e taya man pu memorize ing mabilug a Bible, kailangan balu taya ing amanu na ning Dios. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya pu ing kapiesta na o ing kapigaganakan king metung a santung taga-Pransya, ing lagyu na pu metung ya pung Jesuita, i Francis de Sales, i San Francisco de Sales. Mibait ya pu king metung a pamilyang makwalta. At nung lawen ye pu ing kayang biography, ay, biasa yang tumerak. Biasa ya pung nanu-nanung talentu. At pogi ya, ngana pu ning mengabit king kayang biography. Pero kaybat na pung tikman ing e gana-ganang bage makayatu, minsan pu atin ya pung akasabing metung a tau. At biklat ne pu kaya ing Biblia. At karin na ikit na ing bie e ya mu tungkul king yatung tutuknangan tamu. Na kailangan e ya mu sangkap ing amanu na ning Ginu, nune yang sentru na ning pamibiebie tamu. At nitakutan ya pu i San Francisco de Sales, inya pung akit na king Biblia, ing tungkul king impyerno. Manibat pu kanita, mibayu ing kayang bie. At anya pung aintindian ne nung nanu ya ing impyerno, liban ketang lugar a api a nung nukarin dakal magdusa, ing sasabian na, ikit neng San Francisco de Sales ing metung a Bible verse a meging Dake na ning bie na. At ining Bible verse a ini, ya pin ing meging amut at menamut king pusu na. Nanu ya pu ita? Itang first letter of John, ne pu. "God is love," ngana. Nung ating impyerno, nganang San Francisco de Sales, mas masanting ya planu ing Apung Ginu kekatamu. Uling ing Dios lugud ya, ngana. O yan pu ing sasabian na ning Ebanghelyo. Itamu pung Katoliko, neng kayi e tamu mahilig mamasang Biblia. Pero sana makiramdam tamu. At potang makiramdam tamu karing amanu na ning Apung Ginu, e la mu sana lungub keni, lumual karin. Inya nung kutnan da kayu pu ngeni, nanu mu ing metung a amanu na ning Apung Ginu, agyang metung ya mung Bible verse na maging prinsipyu na ning bie mu? Nung kutnan da ko pung tunggal-tunggal, atin ko pu kayang apakibat? Neng kayi ala. Uling ding amanu na ning Dios kekatamu, kabud la lulub, ngana ning Biblia, at kaybat e la manamut. Inya pin pu ing paganaka kekatamu ngan, ing suggestion ku pung praktikal, mantun kayung metung a Bible verse a maging prinsipyu na ning bie yu. Karin ye payamutan ing amanu na ning Dios. Karin ye payamutan ing amanu na ning Apung Ginu. Kalupa ing bie nang San Francisco de Sales, meging yang bie ning lugud, uling tituanan ne itang sinabi nang San Juan na ing Dios lugud ya. Katataulian pu, balu yu pu, nya pung miordinan ku pung pari, diakono ampong pari, metung ya mu pu ing ebanghelyung pinili ku. Ita pung John chapter 21. Anyang i San Pedro, anyang ing Ginu kutnan ne i San Pedro, e wari peyalian ne pung atlung beses? Kaybat binawi i San Pedro, kitnan neng atlung beses ning Ginu, "Pedro, kaluguran mu ko?" ngana. "Wa, Ginu," ngana. "Balu mung kaluguran da ka." Ulitan na naman ning Apung Ginu, "Pedro, Simon, kaluguran mu ko?" "Wa, Ginu, balu mung kaluguran da ka." Ulitan na naman ning Apung Ginu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" ngana. "Ginu, balu mu ing eganagana, balu mung kaluguran da ka," ngana. At ita pung kayari na nita, ya pung pekaburi ku. Ing sinabi na ning Ginu, ngana, "Anyang anak ka," ngana, "ikang mimiblas king kekang sarili. Pero ngening matua ka, idala da ka ketang e mu buring puntalan," ngana. Anya pung bayu ku pu miordinan pari, metung mu pu ing pangadi ku keng Apung Ginu. "Lord, pota pung ordinan na ku pung Apung Dong, makisabi ku pung mayap uling anak ku pa mu pu, e yu ku pu dadalan king maragul a pisamban. Tatakut ku pu, uling masyadu pung dakal a tau. Kadua, e yu ku pu dadalan king metung a eskwela. Uling edukadu la ngan pu reng tau karin, anak ku pa mu." Anya pung miordinan na ku pu, may-announce ya pu ing assignment ku. Balu yu pu nu ku midala? Kabalen a Arayat. At ing kadua ku pung assignment, balu yu pu nu karin? Holy Angel University. At pota pung, anya pung kutnan na ku pung Apung Dong nung mag-aral ku king aliwang bansa. Ngaku kaya, "Bishop, e na ku pu sana bisa. Uling 10 na ku pung banuang mag-aral seminaryo. Pero nung sabian yu pung mag-aral ku, agyang e ku bisa, mamintu ku." At anya pung sabian nang Apung Dong, "Ali, mag-aral ka," ngana. Aganaka ke pung pasibayu itang sinabi ning Ginu kang San Pedro. "Potang tumua ka," anti na mung sinabi, "potang magpari ka, agyang ketang e mu buring puntalan, idala da ka. Uling akung bala keka." Inya pin pu anyang sabian na pung Apung Dong, "Ali, mag-aral ka." Metung mu pu ing pakibat ku, "Sige pu, bukas pu maging paki na ku." Nanung amanu na ning Dios ing kailangan tamung payamutan karing pusu tamu? E la mu dapat lungub, lumwal. Ing tune disipulu na ning Apung Ginu, manamut la ring amanu karing pusu da. Amen. Talakad ka pu. Aduan tamu ngening grasya na ning Apung Ginu, ban kanita ring kayang amanung daramdaman tamu balang misa, lalung-lalu na ustung Domingo, manamut la karing pusu tamu at ilang maging prinsipyu na ning bie tamu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. King lubus a mayupayang at alang anggang Dios a linalang king yatu ibat king kamumulan at mamantabe king sabla at e gana-ganang bage kapamilatan ning keyang kabiasnan, nga tamung sumabi, Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing anak, akit da sana karing karelang pibale-bale ing alimbawa ring pengaring babie lugal king bokasyun ning pamagpari at bie relihiyosa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing sablang eskwela at lugal para king edukasyun king mabilug ning bansa, maging tune la sanang sentro ning pamagaral, pamanaguyud king likas a katimawan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing lugal libangan king kekatang komunidad, ingatan da sa ing tune pamakikaluguran Kristiano at maging sentro no ning pamangambul king sikanan ding kekatang katawan at kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. King kapamilatan da ring panalangin nang San Francisco de Sales, a nung kenu mu peyamutan ding kekang amanu, o Ibpa, pakiramdaman yu pu sana ing kekaming panalangin kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kayapan mu tinggap mi iting tinape, yampang mi keka tinape bunga ning gamunan ampon pipagalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Puri ing Dios kapilan man. King kapamilatan na ning misteryo ning danum at alak, mangaintulid ke sanang mirakayanan king kadiosan na, nung makananu yang migpakumbabang mekirake king pangatau mi. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kayapan mu tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas ampon pipagalanan ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Ginu ing Dios kapilan man. Apo, matula na ka sana, Ginu, niting ain a daraun mi keka king mipnung ka. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting pamagdaun ning sagradu nang api ning kekang Banal a Espiritu, a milablab king pusu nang San Francisco de Sales, ibie na sana kekaming inspirasyun maging mapaglunus, mapanyaup ampon malugud. Iti ngan Yan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king banal a kapulungan iting piestang parangal kang San Francisco de Sales, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ding keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung anting pakibat karing keyang panalangin. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ning anghel ning banua, ngaming ampong sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag ta ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i San Francisco de Sales, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ibpa ming atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu anti Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Kordero na ning Dios, ing amanung mikatawan tau, a sukat manamut karing pusu tamu. Ya ing anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. I Jesus yang tanggapan, Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakramentong tinggap mi, saupan na ke sanang makapakitulad kang San Francisco de Sales king lugud at kasuyuan. Bustan mung makapakirake kaming kambe na ning ligaya karin banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kalupa na pu ning kapanyausan ketang mengalabas, imilabas a Domingo, deta pung kekayung lumang palaspas, mebendisyun, ampong melanat na, mebendisyun na nya pung milabas a banua nyang Domingo de Ramos, pakidala tala pu sana keng kekatamu pung parokya, keng pung opisina, anyaran mi la pu ban kanita silaban la, at ila pung magamit abu para king daratang a Miyerkules de Ceniza, king daratang a February 14. Dakal pu salamat karing kekayung donasyun a palaspas. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Nung lawen tala pu re santu, ing amanu na ning Dios yang meging amut na ning karelang bie. Inya pin, ing amanu na ning Dios yang meging prinsipyu at meging dalan ban kanita maging lang santu. Itamu ngan pu sana makanyan. Ing amanu na ning Dios, papagamutan tala karing pusu tamu, ban kanita ing Dios mismu yang maging kekatamung bie aldo-aldo. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, papag-amutan tamu nung nanu ing dimdam tamu. Salamat king Dios.